foi maile au Pese le EFKS Matagaluega QUEENSLAND Saute mai te watu pe le vao le lua selau le tolu selau ya le nei Matagaluega Pese o tapena ia il fa mo le so le fa na tuina le malo tu tasio Samoa mai te watu pe matele foi le tu pautina mata mai tai fa pena foi le pule nga manu ari mo foi pule mai la tou lo awai fa tasi le Matagaluega EFKS ia fa pena foi mai tu pula televo mo lo fa lo pati mai tatou le walo mai awanga mai le EFKS Matagaluega fa mo le su a popo pala Manatu ai go favor family o mai tuan for the fa mo lan mo fa salau ko ngai me lungo ison ya o agi ko ile for po fer for ile fa ka ko ai nga pati mai tatou talo fai eu na parpala a wale ke a parpala wa nga mai Pese le tuto tasi malo fa vitai ile se me fa ngofia talo sie wa imu fuala awele yo mai le Pese I fa le komu mea o karo fai I fa Pese singa fu e to fa ya tayao a ela usumo to ina malo tapena malo fa mapopo wangalo ar ba fio para pala ia le sua maniore o le Pese le nei tayao da wanga mai luma so mai luma Hey! Malo! O le Pese Autu, le aso nei man fa moe pe o mai mo mai ele tatu tiro. Lau fio mai le tei fono ma le paia o komiti o tapenanga o tuto tasi. Lau fio mai le minista o fato anga ma whainga whaiva. Lau fio tei fono le vai ma whai o fato tua I le tua Samoa o tasi. Ma le mamalu o le whainga malanga mai Samoa. Le paia ma le mamalu o tupu matamali. Tai nane lau whainga runga to tofi e le tua o Samoa na poto wa tato mafuta I le nei aso. O le Matagaluega le nei a Kuiniselani Saute. Ua anga I mai se I tani I lau wala au whaaloalo. Ai le I whaia sa mātou tala. E mua na mātou whātu lou le whanua ma le tapu a whanua. Tai nane o le sā. O lo whaatino ai le nei whaamoe. Let me begin by acknowledging the traditional custodians of the land in which we gather today. I pay my respects to the elders, past, present, and emerging. O Samoa o le filifili o le vausā, e le ngawhatauni maina e se poto po se vave. O whaita wina ona pa ia ma ona mamanu. O le ala lea e tuai ma le whaaitete e tautala ma le whaaloalo. Le anga ua matata mali I le so. A o le popolenga o le taofi, ne I sipa se la manga. O na whaita wina leo le tō wha ma le whaautanga ia ma tā awha ma whae waso, vai ane le whionga tia konto ina ma le awhai ngā rei. Whaapea la awhai Pese al mta ngā ruenga EFKS QUEENSLAND Saute. Mato ofo lofa ma fata lofa le suafa ma malo Yesu Kristo le li male faola fa taisa mato tala nei umina wale le tua ole a loatu sunga I toe ina le fionga tia konto ina le Matagaluega ma le fai Pese se o mato fa fie tali le wala au e ui lava e tau watu le wala au fa alo ua fea ngai le kalesia malana fono tele
alo maia usi le whaafonga le mai moa ma sisila o le alo ma taafa ma whaai waso ma whanatua ma lauwha ngā ren whaafia le so. Pati mai tatou alo whaatai mai ngā mata le whawhiwhianga e whakasa Matagaluega i Saute Kuiniselani. Sauia! Bala
lea ua mautu atu so tau anga tonu. Pei ona saunoa iai le fonga o le Matagaluega. Lau fionga ni minista whatoanga ma whai ngā whaiwa. Ao lau lupe lea na whalele mai. Lea wa vea nei ma whai lau tusi o le Matagaluega. E pei ona iai nei asu. Ole a tau ma whai atu sunga i toi ina. Ai mai se le whion fōtasi o le Matagaluega. Male nei Matagaluega. Se tali lau wala au fia fia. Ai mai se ia whamatia ina le vi inga o le atua. O le pese le Matagaluega Kuiniselani Saute. O le pese whakeurisiano. Le ale winga o iau. Mātau te whatau a ina. Sao i la dou o tua a. Ua lango mau mai kia sa. Lele sa lato tau a saina mai le tuto tasi o le kamalo. E ala lea e tūlanga ese ai le pese ale whakasa. O le pese whakeurisiano. Usil whafonga. Le atau mwhai atu. Matagaluega Kuiniselani Saute. So se mea lava e poto ai Samoa. Vai mai e ave lava le mua. Ma le vi inga i le tua. O le atatou o i le tua. Usil whafonga. Mua
Tātou whāuau le vi inga I le tua. Au whea ngai pēa, Samoa, ma mala whale nā tura, tai nane le whea mai o le whea ngai ma tātou. O ai wa tau I manu ai le whamoe moe. Vi ele tua, si le whāwhau. Hallelujah.
fai atu le taimi usola. O le pese le whakasa, le pese whakelisiana. Whataua le whakasa, sao nai tua au matai. Peo ana iai nene yaso ma le whamoimoi. Ai muria i sa mātou tala i le vaenga. Awa so mai to e ina ai masi o le whakasa. Se yo mātou whamanuia i lo tuto tasi sa mo. Ia manuia tele lo wono sifuru tausanga. Ma ia to e iai nisi tausanga stene. A wale ne yaso e peo ne iai. Si papo. Patou te whataua Saute wa mai. Ana le se noa. Tua au mai salatu ta wasa ina mai. Pa ia Samoa. Ele tau famo mo ne yasu. Kusi va bo. Samoa o le fatu lama e lenga e. O paia mai le mamau e o ai le fatulo watu. Fatulo fo yo tato uso ya tuina manu. Pe na ia le aso uso va fo. Hey hey. Oh. Yeah.
E ana whai atu si tala, te mi usola, whataua ele whakasa sao nei tua. Tai au, o re tala lelei, tai au Samoa. Ia, ele toi tau whai si tala, tai au e lua nei, tala whai, ia, mare aso e tasi nei tua. Lela pese tuai. Pese atu e whamatalai, o ai I la tō ia na sa ili malo. O si la vok! Hei, hei! Oh!
fale ya Saute ya mai ai ngalo le pakasa. Wana ila le mai tam ya mali toa semana. O mai le tasivalu toruo lai mai mali toa vai nupo. O le a se mea na tupu ila mai tam. E la pese tuaila. O mai pese usura fo. Ai a tala lava I tūlanga ole tai au talule e wa fua I ta whainga malo o e mai e whaavai I le atua sa mo utas e la pese tua si papo Mano no ai mea o tūlai mai. O le winga la matou pese. Matou te whawhetai e tua I
ia ngaluenga lelei wa mata na tina ina le tawhainga malo. Usi wako? Hei, hei! Au! Solo la whaktai, tanga nuenga wa onga manai o sikia wa onga. Papitoa la whaktai la ufionga nukstaha whatoanga whainga whai. Manai ale proketi la wa iai nei, peana o mai nei tai miliona. Ale talo sanga, ka mole mole, kai miliona ia isi tu malo e 5 ai fa 5 miliona ana ia fale la tai samtau era pese kwai fa tai mo ia o ndam hey hey au solo al whakatai le whakasa. Tanga luenga o whare mai malo mai aile. Misela, le fōwa so atu mara COVID. Lautou au nanga i le au mara pōpō mara au. Ia ele lama upo le whakasa e tau i tua. Au lea, pamanuia le tua le au nanga. Ai mai se lama,
lau fionga la ule le malitua. E le alu ta mana le whakasai lan TV. Pawhetai ato e tū, li to o matepa lea. O le whakasal TV na fua mai ai, ta whainga malo mai. Pawhetai lau lua, por kalame ma, fionga i alta puala. Por kalame na le unu me le tasi le lala. Pawhetai tau longolongo, le lau pese tuai, si whako.
Talo fai la ufionga ni mista atu anga mpenga. Ole sa e tua yai ai fala mo lango yai. E fionga ya ba e. Ole o Saute fina ngalo mai ale pule tasi ale. Ele fangalo ina ele faka sai suma to ina mane akasa. E uina le tele si time ole. Ole ai mana tua pe oi. Pato pese a walofa bai. Ya fionga ya ba. Si pa ko. Autu, que leo le Matagaluega, a Mangalo, a Umara Pese, se va fogo. Hey, hey! Oh!
foi lunga ina ka konto ina man au foi ngal wenga man fakasa o mara mai ai le mama e ngai tusmaia ka tu kitau mama e ai me se por kaba so fua mai man Nava, tanto na tarata mai pa lima, a lima ese tour tanto como moi. Distinguished ladies and gentlemen, I do apologize in advance for not giving you a brief summary of what our performance was about. We pray that as we are about to leave this place and as we are about to conclude our performance, we pray that may the Lord continue to bless us abundantly as we serve this country as well as Samoa in whatever way we do. God bless you all. Pagkasama ko from Kalanga, lau fiume minister, malapaliyo ay nga mga malu may Samoa, wa walu na maul tiba. Ay kawiyo sa may paitaw na ay sa may alofa kamayo ng tangakenga, malapilisa Kuiniselani Saute. Mori fay nga malang kumang, tolong kita lahat kumat yung tulaw. O fiora ele tem telefono, balcoio, comicho, tá penal, tudo cas. Olha a faio, la marco fa fiat. Mas quanto mal fa lalo, la sua tafa, para o futuro, fa telefono, sua fa rosso para o futuro. Mas quanto mal fa lalo, ele paiau fa na mal. Penana la ina salvi. Le malo sa mora por porto. A fiobaya. Subaya matala maya. Seo dato sima fatas tawal ngaina le fava boa rias para bato tawaluma a mata ila fetara mal fala se você puxa para o Alô, vai malo foi tá pena.
Allez. Alô, Fatai. One, two. Yose maisi pati tele Malo Fatai pena ila usunga ritoina ya malu na ulau Matagaluega tele QUEENSLAND Saute ila utusau usilamio le fenga malanga mamalu mai Samoa ila fiora ni minstamu le senga upikule ai maisi Samoa poto ila malai nei ila Autu penanga Malo Fatai tele ole sila fiela fionga ina liminstamu le fenga malu mai Samoa ole laina pito ilumo tinama tama ita ilena sa oluma ila tuya sa ite ubanga ole misa Samoa ile afemsela wono sufumrelua yana umalo mai ele ko wakwa ya Samoa se kobanga alo Fatai ya le wa foli maile